Yang kedua, bagaimana pada akhirnya Al-Quran menjadi perilaku dalam kehidupan kita sehari-hari sesuai dengan semangat Smart Surau yang menjadi salah satu programnya pemerintah Kota Padang. Yang ketiga, Bapak Ibu sekalian, mohon dukungan kita semua. Kita tidak berharap lagi MTQ ke depan kafilahnya dari luar. Saya sudah sampaikan kepada Buya Suwardi. Dan aku sudah pernah bilang pacarku bukan cuma